Bhuel, fáilte romhaibh ar ais. Right, piocfaidh mé suas é ón áit ar d'fhág mé é. Anois, sílim go n-eascraíonn an ciníochas de ghnáth as an eagla. I think that, first of all, sílim, get your basics right folks, IM ending, no separate mé. Sílim or ceapaim, más mian libh. I think that, indirect speech again, go n-eascraíonn, en dash in front of your vowel there. Now, it's not fás. Fás is more like a planda, bláthanna, crainn, rudaí mar sin. Eascraí is to develop or to grow out of, okay? Sílim go n-eascraíonn, have you got your present tense ending right? Go n-eascraíonn an ciníochas de ghnáth as an eagla, it usually grows out of eagla, de ghnáth, maith go leor. Tá an-tionchar fosta ag na meáin chumarsáide ar an scéal, or tá tionchar mór freisin ag na meáin chumarsáide. Remember, meáin chumarsáide, media is a plural, so it should have na sitting in front of it rather than an. And it's plural, that's why the extra I. Ag na meáin chumarsáide ar an scéal. Now, you used to scéal meaning story, which it does, but it also means situation. Okay, so tugtar ainmneacha gránna ar ghrúpaí éagsúla. They are called. Now, I helped you with this week construction to say they are named or they are called, but that's the free verb of it, present tense. Tugtar ainmneacha, plural. Ainmneacha gránna. Gránna means ugly or nasty, right? Ar grúpaí éagsúla. The ar will put a H on me grúpaí. Or you could say grúpaí difriúla. Can I just write that in? Check your spelling. Caithfidh muid bheith cúramach. Okay, so ar grúpaí difriúla arís is arís eile, again and again, sna tablóidí. Now, tablóidí is plural. We had this a couple of weeks ago. So sna ranganna, sna scoileanna, sna sléibhte, if it's plural, you can't use sa, it should be sna. Sna tablóidí agus and arís, sna scannáin, films. Cónaíonn daoine éagsúla or cónaíonn daoine difriúla. Again, I'm just going to check your spelling there of difriúil. And again, we've made it fit, match or agree with the daoine, which is plural. Okay, so any adjective that's describing a noun, you're going to have to make it plural as well. Okay. Cónaíonn daoine éagsúla, cónaíonn daoine difriúla i dtíortha difriúla. Different people live in different countries. We need to get over it. Now, you could also say bíonn daoine ina gcónaí, ina gcónaí i dtíortha difriúla. Or you could even say tá daoine ina gcónaí i dtíortha difriúla. That would do. And again, watch your spelling of difriúil there because it's plural. I've dropped the last I to add the A at the end. Is tír ilchultúrtha í an tír seo anois. Now, for the love of God, don't start it with tá. Tír is a noun. You would never say tá sí tír cultúrtha. So, is tír ilchultúrtha í. Now, we're referring to it as feminine because tír is feminine. How do I know that? Because it ends slender. Is tír ilchultúrtha í an tír seo anois. Use your natural, normal spelling of tír. There's no reason for the genitive e to be in the end of it. Don't do that out of kind of pure habit. Buíochas le Dia or buíochas do Dhia. Tá muid go léir inár gcónaí le chéile ar an phláinéad seo. Now, you could also, I suppose, just keep it simple and go with this. Tá muid go léir or tá muid ar fad inár gcónaí. Now, will you just watch yourselves there? Inár gcónaí le chéile ar an phláinéad seo, or tá muid go léir inár gcónaí ar an phláinéad seo le chéile. Works either way. But the ar an will add a H onto me pláinéad. Helped you a planet, I think. Down south, they would say ar an bpláinéad. That would be grand too. Both completely right. Ba cheart go mbeadh meas i réim, so there should be respect. Is ceart, it is right. Ba cheart kind of means it would be right. That there would be respect. Go mbeadh meas i réim, or go mbeadh meas, even if you want a way around that, le feiceáil. But is fearr liomsa i réim. Grá fiú. Love even. I got all soppy towards the end of this. Gan amhras or gan doubt, D-A-B-H-T, again off your list of foclóra. Tá ábhar machnaimh ann. Now, pause for thought, there's reason for reflection. Tá ábhar machnaimh ann. It's a subject for reflection, and machnamh is in the genitive, hence the extra I. Okay. So sin an píosa deireanach den aiste. So arís, má amharcann sibh air faoi dhó, again, if you do this paragraph twice, And they're 10 minutes each, I can only record up to 10 minutes. So the previous paragraph twice, do what you need to do. The last paragraph twice, do what you need to do, and hopefully that'll be you, but you'll have a bit of time to work on it after that as well, okay? Now, beyond that, má chríochnaíonn sibh go luath, if you finish early, I'm going to get you to go ahead and work on your sraith picture, which is due for tomorrow. So tomorrow we've to do, which one is it now? Can I remember? Um, oh yeah, an Ghaeilge, seod luachmhar dár gcultúr, sílim. So bígí réidh fána choinne sin amárach, be ready for that tomorrow. Meanwhile, I have put the other sraith picture up on MCC Gaeilge. I might take a wee minute to have a look at that now, seeing as I have a few minutes. Right, tá sibh ar ais liom, maith sibh. So, chuaigh mé ar MCC Gaeilge agus rachaidh mé go dtí 1, 2, 3, 4, 5, 6, an séú leathanach agus thug mé sraith pictiúr 20, 21 ar an leathanach seo agus seo iad uilig. Now, mar is eol daoibh, níl ach deichniúr le bheith ar eolas agaibh anois. You only have 10 to do this year, thank God, buíochas mór do Dhia, rather than 20 cinn. Cuairt ar Aintín i Nua Eabhrac an chéad cheann. Just lean mé anseo. Imreoir gortaithe, comórtas díospóireachta, cárta creidmheasa, I think it was ná húsáid an cárta creidmheasa gan cead, Scoláire na Bliana, rinne muid sin an tseachtain seo chuaigh thart, agus sraith pictiúr uimhir a sé an Ghaeilge. Now, má osclaím an rud seo, sin an ceann atá le bheith ar eolas agaibh don rang amárach. So bígí cinnte go bhfuil sé réidh agaibh, tá cuid mhór oibre le déanamh agaibh idir an aiste agus agus an sraith pictiúr le haghaidh amáraigh. So sin an áit a bhfuil sé. Now, tá sé scríofa anseo agam, físeáin ar lean, vids to follow, tá tá's agam go bhfuil 4 cinn acu ar an leathanach roimhe sin, but I've another couple I know I need to do, I'm hoping to get them done this evening, but fág é liom, maith go leor. Right, idir an dá linn, bígí maith, bígí ag obair go cruaidh, as I say, cuid mhór le déanamh agaibh, agus bígí réidh le haghaidh amáraigh. Go raibh maith agaibh a chairde. Slán libh.